minera, no, minera para que Girja, girja, girja apa? cokam cokam, Toko malik, kemana sih tokan asap saja? Pintu sali ada. Hinba dili atak lah. Ini kalau sudah gak Katong Togo 24 Christmas Day kaitoni asanya ni bagai siung nasional tonglai meni Jora wono sini borom genang Runiel Debbarma sini Saint Joseph Catholic Church so phaye chungno gitar kaisa dan ruphaikya boni bagai bono belai kya hambai ya pharo tai o gitar no manai chung tabuk sini jesla siklaro borok serungai kaham khlai borok thangai bibinno jaga thangai borok gan tan resap mannai boni bagai chung belai khatong thokma mankha tai bono paithani hambai bono ya pharo hambai jotono Christmas ni salsa ni sekarang apa harga bak pemani Christmas ni message tamu tong nai Christmas ni salsa ni sekarang sungno obo salsa mana no 12 pore khai nong thanai tini 24 tarik no 12 pore khai na abo second day lai thango posi shrom jagi thango boni bagai o salsa sekarang je bak phaimani boni bagai chung belai khai khatong thoka ar o Christmas khlaimani meaning hingkai chung oro saimano je bo sungsaro phaikya sungsarni borokno pap sap ni bagai mukti ni bagai bo phayo sungsaro pohor tumna ni bagai aro kok thaja sama tongo sung kaitor sungsarno asake hamjaka ini songdari sajla jisuno o sungsaro rohorka bono je poito khlainai rok borok komodia ui hamari kubung mannai hinai kaitor samani tong abo asal nang phaimani dini jisu asaimani dino hambai Puilano sini media rong belaka hambai tambagi inga kai sengtini jaga jaga thangnai 14 tariko bo seng bagi paikha je sini MDC fanbai sini bujung nagor waki nagor hoite ngai tabuk sengte bad bagi tomoni no obono sengtini Christmas ni sekang kong no kog rezak tomoni obono regino seng tini test tabuk 24 tariko sipai tai sini uttor bujung nagor kai idi nagor boro 11ta charge no sengtini gida distribute khaitong अब तो MDC बा EM नि फान बाय खलाजागो EM तिनि लगिबो करै पुताम बागै करै bo tini kaisa samung nangma bagai bo tini sangno dagi rohma bagai no o samung khaijagai tong tam bagai ngake bo tini alka jaga thangma bagai bo sangno kogri rohka tam bagai phainai 25 tarik ni sakang no sung kogro jakba tam bagai sung bono nasing yawi no ma Bakha gita ni logi gita chimino bago tai bes kango tai kuno ini apto to gita no bag rakha ngai phainai sung tai kirton bagjake tongmani bagnai band party tongmani bagnai abo bo bagjangnai o koek din bis nin sinimo ani sinimung kaka ang 2 nong mohonpurni block president dipok